chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla maqella mataqtanchik wawqillaykuna pallaykuna kaqalla chayakamuchkanchik huktawan rimariyninchik nisqan programa kunan miércoles ña 15 abril killa ña chawpi killa ña wawqillaykuna pallaykuna kunanmantaqa killa waqtakuykuspaqa ña riki mayo killamanña hichpachkasunchik. Ña chawpi killapiña kachkanchik wawqillaykuna pallaykuna, horanchikpas 8:08 de la noche. Hinaqa willakuykunamanña yaykullasunchik. Taytanchik sutinpi rimakuykuylla rima mensajekunapas chilin chilin nispamá kay lawmanta wak lawmanta chayakamullachkan mallay mama. Hinamá chayna mensajekuna chayamun riki wawqichallay panchallay. Chaynaqa rimarisunchik rimarisunchik kay tutapi kay willakuywan qallarisunchik wawqillaykuna pallaykuna kay más o menos cerca Nery García, kay mercado Nery García Zárate chaypim accidente pasakurusqa. Kay taksa camioncha, camioncha nichkani porque kay qipan tolvachayuq kasqanrayku. Winakurusqa wawqillaykuna pallaykuna wasiman ventananta yaykuyta munasqa kaqay ventanantapas challurusqaraq antes ventanallata wawqillaykuna pallaykuna. Ventana total challusqa kaq ventanachataq churaykachipunqachik facillam kachkan waq. Pirqantinta mastarunman karqa chay mas llaki kanman karqa. A ver, kurichaykachisunchik kay videota. Kuchuchkankuña fierrota. Enganchakurunchik. Un vehículo de la placa A3G 921 se empotra a una vivienda. Como ven, toda la ventana incrustada este vehículo. Esto queda por la altura de Nery García arriba. Ari kayna wawqillaykuna pallaykuna pasakurusqa accidente riki kay Nery García chaypipas wasiman winakurusqa carro ventanantachi yaykullayta munallarqa. Bueno, ñuqa nichkani chaynata en realidad riki freno chiki vaciakururqa porque qipaman qipaman suchurusqa. Freno chiki vaciakururqa hinas kay accidenteta ruraron riki wawqillaykuna panchallaykuna kay volumenta apagaykuspa kaqlla corrichaykachisunchik chikya kay ventananta challurullasqa antes ventanallata mana mas grave kanchu uraychanman riki kachkan wak uraychanman carro aka natapas wak veredachatapas pawacharusqa hawachantaraqmi veredatas pawachar claro ima wak taksachalla vereda chayta hawantaraq pawachaykuspan yaykurullasqa policiapas chayaramunña autoridadkuna qawarinku wasimanta riki seguramente wakpi kikñakurun fierro imanchankunachik chaka imakurun chayta riki mana chutarunanpaq kuchuchkanku lijachkanku hinaspañataq chik ventanata hukta ruwaykachi churaykapunqa vidriochantinta riki kay carroyuq accidente pasakurun. Riki wawqillaykuna paykuna chaqa nichkanchik kayqa desengancha imakurunmi utaqmi qipaman suchuchkaspa riki mana cuentata qukuspan winakururqa aqaya kay timonnin qiwisqa kachkan. Ichataqchu muyuchkarqa, muyuchkaspachu kay chocaron, imaynataq chayqa mana mas detalles kanchu kaymanta rikaw, solamente kaypi nichkan carrom riki winakurun kay empresa Corporación Paola nisqanpaq, Corporación Paola. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynallataq kay tuqtull ocros, ocros mana tuqtuchu, ocros. Ocrospipas wawqillaykuna pallaykuna chaqaya camioneta wikatikurusqa. Tanqaspam riki sayachichkanku, ankallarullarqachiki waqtanparurqa. Kay exceso velocidad, kaymi velocidadwan kallpachachkasqa kayta rurakurun, curvachapi riki wikatikuruspan pakchakururqa, tinkakururqa, y kunan riki chay sayaruptin tikrachkanku hinaspapas pasay kananpaq, carretera pampapi riki estirakurusqa carropas. Chay accidente pasakun chay nichkanku kayqa por exceso velocidad nispa, nishupam correchkarqa riki balaynaña chay carro apurado hinaspam chayta rurakurun ninku riki wawqichallaykuna panchallaykuna. Mas rimari, mas rimari chaynallataq wawqichallay panchallay kay Seda Ayacucho puntataq EPSASA no sé ima sutiyuqkunachik karqapas Sedapa chayna sutiyuqkunata pasaron chaymantami kay APP, Asociación Público Privado Seda Ayacucho wawqillaykuna pallaykuna umata churan un región municipalidad provincial Huamanga riki wawqillaykuna pallaykuna kaypi niwachkanchik kay órgano de control interno UCI de Seda Ayacucho a través de informe número 04-2026 OCI chaypi nichkan riki que directorio de Seda Ayacucho principalmente kay umallichkan Pío Pacheco, Huaman Rimachi, chayñataq hatiqnin Caleb Jaulis Quicaña y chayñataq hatiqnin Adolfo Serna Campos, paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna mana chay requisitokunata sumaqta cumplichkaspa nombraykachikunmanku kasqa como directorio wawqillaykuna pallaykuna porque requisito kan kay directorio kanapaq mana cualquier personachu chayta asuminman sino según requisito cumplisqanman hina machaq pitapas maytapas churaykarinmankuchik solamente de manera representativa ninkuchu chaynata manaña riki umalliqtañachu y chaynapi kay Sedapi riki kachkan sasachakuykuna nichkanku. Kay incluso un funcionarios de confianza nichkan wawqillaykuna un funcionario de confianza como funcionario de confianza kanku mana paykunaqa riki chay cuadro personalpichu sino parte chay funcionario de confianza umapi riki churasqa kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkan sichum kay wiraquchakuna firmarqa ima documentotapas hinaptinqa mana valorniyuqmi chay documento kachkan, mana sustento técnicoyuqmi, mana riki incluso mana ni presupuestoyuq nichkanku riki. Seguramente kay paykunapaq kan presupuesto umallinanpaqqa, sino que riki sichu mana chay cuadropi kankuchu hinaptinqa imamantamá gananqaku nichkantaq. Kaypi niwachkanchik que kay proceso proceso ninan kay kay trabajokuna siguinan nichkan riki. Chay trabajokuna siguinanpaq wawqillaykuna pallaykuna mana allichkanchu chaynallataq riki mana paykuna cumplichkanchu formaltachu chay llamkayninkuta porque como funcionario de confianza manataq riki chaypaq hinachu churasqa kanku hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna simplemente completar chaynanta riki kay alcalde representaqlla riki. Kaypi nin riki informe kachkan informe no, de notificación número fecha 1 de abril 2026 kay alcalde Juan Carlos Arangoman su calidad de presidente de Junta General de Accionistas de Seda Ayacucho. Qam kanki presidente de Junta General de Accionistas hinaspa riki corregiykuyá kay sasachakuykunata nispa ña notificaykunkumanña notificaykusqakuña kay alcaldeman riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayta correginqachu kay tayta Charanguito imaynaraq qhawachkasun kaykunata riki hamuq programakunapi o hamuq punchawkunapi sichum allinmi corregiykusun ninqa hinaptinqa seguramente cambiokunata qhawachkasunchik mana niptinqa hinallaya siguinqa. Chaynallataq kunan riki kay Universidad Nacional San Cristóbal de Huamanganchik wawqillaykuna pallaykuna kachkan chay toma de local nisqanwan imataq chay imataq chay chay arika universitariokuna ruranku chay toma de local nisqanta. Mana riki kay wakiqkunapi hinachu amawtakunapi manam parochu sutin paykunapaqa sutin huelga porque kikillankum chay parota ruwakunku mana pitapas afectaspa movilizacionta ruwanku bloqueokunata ruranku raytaqa pero hasta killantinpas iskaynintin kimsatillantin rurakunku chay movilizacionkunata chay sayaykunkuya chay paro nisqanta ruranku pero sutinqa huelga. En cuanto nisunchik ya mana amawtakunallapichu sino huk sectorkunapipas sayanku hinaptinqa chayqa huelga. Mientras kay paro nisqanñataqmiki llaqta organizaciones sociales chaykuna organizakuykuspa paqwaychata wichqarunku llaqtata uñantapas chay sutin paro. Universidadñataq riki claro paykunapas parota ruranku ruraytaqa siempre paykuna ruranku sapa kuti porque reclamanankutaqya kachkan hinaptinmi kunan riki paykuna ruraykunku chay paro nisqanta pero en realidad paykunapa sutinqa toma de local porque paykunaqa chay parota ruwaspaqa solamente chay locallankutam wichqarunku. No, principalmente kunanqa wak ciudad universitaria puntatam centrokunata wichqachkaqku kunanqa ciudad universitaria nisqanña riki wawqillaykuna pallaykuna siempre wichqachikun kayla waklawta wichqarunku llapa carpetatami montonarunku patana patanata hinaptinqa manaña yaykunñachu lluqsinñachu runa. Entonces chay kachkan wawqillaykuna panchallaykuna toma de local kay UNSH nisqanpi chisi ña chisi tuta ñamin kaypi churaykusunchik kayta ña chisi tuta movilizacionta ruwachkarqakuña incluso ña rimapakuy kachkarqaña warmakunam chay toma de local nisqanta rurayta munachkanku nispa. Kaypi kay fotota churaykusunchik y está wichqarayachkan incluso kay sede principal o más riqsisqa como ciudad universitaria o módulos ninchiktaq rikaw chay kayqa wichqasqa kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Más cercanmanta qhawarisunchik. Ahí está. Mama fotopas chinkachkantaqma. Ay, más cercanmanta qhawarisunchik, ay letratapas laqaykunku. Mana letra rikukunchu kaypi, ima niqya kachkan kaypi. A ver, a ver, vamos a ver si podemos tomar una vista. Manan kaypi letra notakunchu. Bueno, kaynata toma de local nisqantawan wichqarunku wawqillaykuna pallaykuna. Chisi tutaraq nichkanchik kaqay chisi tuta huñunakusqankuta kaqay publicamurqakuña. Ña riki wichqayta qallarisqakuña kaqay tuta wawqillaykuna tutamanta pay ay achikyarunqa ya total wichqasqa. Ari chaynatam estudiante kaptiypas ya 5 de la tarde mana apuraman lluqsikuruptiykiqa ña wichqaruqkuña. 5 de la tardeta yachaspa riki willanakuspa apuraman manaraqpas chay toma local kachkaptin lluqsichakuna kaq riki clasepi kachkaspapas. Estudiantes de la UNCH kayta ruraykuchkanku imaynanpi porque kachkan kay universidadninchikpi crisis. Ari kay actual alcalde qallaykun matatam prometekurqa qari campañata rurasparaq ñuqa kayta rurasaq wakta rurasaq nispamiki kay paypaq votanankupaq votaykunku porque kay rector riki manam kikillanmantachu utaq concursowanchu yaykun sino voto popular universitario nisqanwanmi, o sea universidadpi kaqkuna riki votanku paypaq y chay votowanmi yaykunku como kay imayna presidenteta kunan akllachkanchik votonchikwan chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin mana faciltaqa riki hurqurunmankuchu ari pay renunciayta renunciawan pero ñuqata akllawankichik nispa ima facilta renunciarunqa chayraq watapas kachkan riki kay kay local universitario total silencio wawqillaykuna pallaykuna total silencio achikyarun porque suqta pichqa horasmantami clase qallarin suqta horastaqa full clase riki wawqillaykuna pallaykuna ya está. Kunanqa full cerrado nisunchik ya wichqasqa. Total kayllapi letrerochakuna kachkan warkusqa diferentes facultades chayta riki wiñaykachisunchik kay kaypi kachkan FUSH kaypi no sé ima letrerokunach kachkanpas mana anotakunchu banderolankutami kay warkurullasqaku kayna achikyarun riki wawqillaykuna pallaykuna. Y justo wawqichallaykuna pachallaykuna ahí está desde chisimanta pacha chisimanta kaqlla chisiman kutirisunchik. Kaypi kay fotota mas sumaqchata churaykusunchik manachu juntakunchu. Ahí está, esa es toma del local de la UNCH. Protestam yaykuykunku wawqillaykuna pallaykuna kay kunan kay musuq rectorwan. Imaynanpi porque mana kanchu salonkuna kay achkallaña warma chaypi estudiananpaq mana kanchu. Porque seguramente wakiq construccionpi kachkan wakiqtaq manaraq riki qispichichkankuraqchu wakiq salonkunañataq riki ña huntarunña kichkinakurunña hinaptinqa manaña haypanñachu riki mas salonkuna. Porque sapa salón o sapa ciclomiki huk salonkama. Entonces destinaykunku riki ña kunan clasepiña kachkanku destinaykunku riki primer ciclo A, segundo ciclo B, tercer ciclo A, B, C chaynata. Hinaptin salonkunatapas rakiykunku salón tal, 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 tal nispa hora horanta riki. Tinsi mana haypanchu wawqillaykuna paykuna chaysi kay ex Guamán Poma de Ayala chaypi riki samachkan salonkuna hasta chaykama a veces clase chaskinankupaq escapamunku nisunchikña porque manami habilitasqachu kachkan kay ex Guamán Poma Ayalaqa kay clase chaskinankupaqqa pero chaykamas hamunku riki wawqillaykuna pallaykuna clase chaskiq. Incluso kay taytaq rector niykurun riki mana kanchu salonkuna bien Entonces módulota ruwaykachisunchik nispas kay ima ninchikmi kay edificios, edificiochu sutin manan este construcción chaynallata sutinchasunchik. Kay construcción kachkanña riki kay universidadpi. Chay hawankunapi riki salonta yapayta munan, pero módulo educativo nisqallanwan. O sea, chay triplaywan, chay fierrokunawan, chaykunallawanña. Y bueno, chayta niswan, chay problema hamurqa puntamantaraqmi, manam kunanllachu. Chay pasaq rectorwanraqmi chay problema karqa, pero salonta ruwachkankuma, pero igual mana aypanchu. Oh, cantidad de estudiantes, wawqillaykuna, cantidad de ciclos académicos, hinaptin riki y cantidad de escuelas y mastaraqchusmi kay rectorqa sanata más especialidadkunata kichasun nisparaqchusmi nichkarqapas y chay especialidadkunapaq haypanchu wawqillaykuna panillaykuna. Chaynapi Federación Universitaria hinaspa Tercio Estudiantil la Universidad San Cristóbal Huamanga kaqay comunicadonkutapas chaqchuykaramunku hinaspa nichkan riki lliw llaqtapaq principalmente universitariokunapaq, pero igual universitariokunapa ayllunkuna tayta mamankuna riki ñuqanchikkuna kanchik. Aunque wakiq quizá ya universidadpi estudiaspa ya clase tukusqaña profesionistaña, pero igual kayqa riki kay estudiaqkuna riki estudiaqkuna siempre warmanchikkuna kay universidadman rinqa estudiaq. Nichkan riki kunan kay universidadpis estudianku 13,000 estudiante. Paykuna nichkan ñuqayku único imata mañakuniku estudianaykupaq un buen salón. Chay un buen salón ninan riki mistipi condiciones básicas, reales y fácticas. Un salón. Nada más, un salón. Porque qayna watakuna, qayna wata yuyachkani, pasaq watakuna igual chay problema karqa. Mana pizarrapas karqachu, problemas karqa. Chayqa karqa y kunan chayta riki kay actual rector qhipikuchkan ña chay problemakunata yachachkaspaña pay lanzakurqa kunan rector kananpaq yachachkaspaña. Entonces yachachkaspaqa riki pinsarqañachik kaytaq kaynanpata solucionaykus, kaynanpata solucionaykus, incluso chaynata nispan riki campañantapas rurarqa. Pero kunan yaykurun hinaspaq mana atichkanchu chayta solucionayta wawqillaykuna pallaykuna. Kaymanta rimarisunchik ampliamente porque llumpay necesario wawqillaykuna hinaspapas kay nuestra primera casa de estudio muy importante chullalla universidadninchik riki wawqillaykuna pallaykuna ayllunchikkuna warmanchikkuna pipas estudiananpaq. Chay nichkan riki único un buen salón nada más con condiciones básicas, carpeta completo riki allin carpetakuna, pizarra, incluso país desarrollados nisqanpi ñuqanchikqa en vías de desarrollo kachkanchik. China, Japón chaynakunapiqa hasta kanakunapas pizarrakunapas interactiva nisqanña computarizado chipllawan funciona. Mana chayllachu cualquier momento chay claseta recuperayta munanki hinaspaqa simplemente qhipaman suchuchaykachinki o cebata hinaykunki hinaspa chay clasetaqa recuperaykunki manaña atrasakunkiñachu. Mientras kaypiñataqmi que dictachkanku a lo tradicional, a lo antiguo, anotanki a veces mana apurawmanchu anotanki hinaspaqa ya chay cuadernoykiqa libroykiqa valinñachu. Chay nichkanku kay doctor Emilio, rector de la Universidad Nacional San Cristóbal de Huamanga, Emilio Ramírez Roca, paykunata anyaykuchkanku de una vez ya kay acceso a la educación de acuerdo a la Constitución Política del Perú, chaynallataq de acuerdo al derecho internacional chayman hina. Chaynallataq ñuqayku arí kunan toma de local ruraykuniku chay garantizaykuwachunku chay movilización social estudiantil chayta. Porque kay protestakunaqa manam riki chaqwaychu yanqachaychu porque kay wiraqucha Emilio porque ña qhawachkarqaña protesta kananta hinaspa hayninpa pasaq killakunapi nichkarqaña leyta ruraykusunchik chay toma de localkunaqa delito kananpaq nispa. Pipas chay toma de local promoveqa ya detenisqa kachun, uchku wasiman apasqa kachun, delito kachun, carcelniyuq kachun nispa riki chaytapas rurayta munachkarqa. Mana chayta riki seguramente mana qispirurqachu, pero chay propuesta kachkarqa. Anchayta riki yuyarispan paykuna nichkan ñuqayku riki amparawanku derecho internacional, constitución política chaynaqa kay movilización social universitaria, estudiantil, ñuqayku kunan chay medidas de protesta nisqanta ruraykuniku, no tengo kay rector garantizaykuwachunku, mana kay rectorllachu, sino director administrativo Edmundo Esquivel Vila pay. Chayna nichkan riki kay actual gobierno de turno de San Cristóbal, mana riki kay Perúpachu, sino San Cristóbal. Mana riki kay universidadninchikpi kachkan huchkanchu solucionta nispa. Mana kanchu ambientes, o sea, ambiente mana kanchu salonkuna, mana kanchu aulas, mana kanchu allin laboratorio implementado, solamente improvisación de laboratorios, improvisación de almacenes, improvisación de auditorios, nirikao. Chaykunalla kachkan. Entonces paykuna mañachkanku laboratorioskuna kachan, almacenkuna kachun allin, waqaychanapaq hina, chay auditorionchikpas sumaq, chay imapas reunionkuna ruranapaq y wakin espacios estudiantiles chaykuna kachun. Porque ñuqayku kunan ima nichkanmi yachachkaniku justamente atisqaykupi nin. Incluso almacenkunata, auditoriokunatas utilizachkanku como salón de clases wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypi niwachkanchik falta planificación, ¿no? Hinaptinqa imaynamá warmakunaqa kuchi wasipi hinaqa estudianqaku, chayrayku paykuna lluqsichkanku protestaman. Pero kayqa hamuchkan arrastre wawqillaykuna, kayqa mana kunanllachu, sino viene arrastre. Si bien es cierto, rurachkanku salonkunata, más salonkunata wakiq chay escuelakunapaq, pero igual falta más salones, falta más implementación, y más problemas. Imaynanpi porque kay punta wasikunamiki chaqay rectorado kay parquepi chaynata vicerrectorado kay 28 de juliopi chay casonas coloniales nisqanmiki manaña servikunñachu. Porque chaykunapim funcionaq chay oficinas administrativos. Hinata kunanqa riki paqway chaqay parquepi chay rectorado wasiqa kachkan total hasta chay mallachawan alton chay tejan ama wichiykamus runa hapirunanpaq churaykusqakuna kachkan. Esto kunallan parqueaychik hinaspa o paqarinlla riki o domingota riki Huamangamuychik parquemariychik. Chaqay sutilla telachawan hina mallachawan churaykusqa kachkan verde mallachawan. Chay tejan ama wichimuspan runata hapinanpaq porque hasta wichirichkanña riki. Kay local wawqillaykuna pallaykuna antiguo local. Hinaptinmiki salonkuna kanqa kay kachkan riki kay Jirón Arequipa nisqanpi allin salonkuna achka. Chaykunata por lo pronto riki implementanmanku salonpaqqa porque chaypi pisarayaqkuna sumaqcha kachkan riki. Chaypi incluso hayka facultad funcionaw cantidad puntata funcionarqa, chay funcionarqa derecho, chay funcionarqa facultad de derecho, económicas, sociales, historia, chaykuna funcionarqa puntataqa facultades incluso bibliotecas, laboratorio, chaykuna funcionarqa, museo chayninpas karqa kay localpiqa, pero chayta kunan utilizachkanku como oficinas administrativas. Chaymantaq kay higuera nisqanpipas chaypipas karqa oficinakuna, pero igual manaña riki funcionachkanña hinaptin chay salonkunata utilizachkanku administrativopaq hinaspa lliwta qaryarunku módulosllamanña, salonkuna faltachkan, Y warmakunañataq atisqanpi estudiachkan. Incluso chaqa nichkanchik ex Guamán Poma chay abandonados, salones abandonados, chaykunatas utilizachkanku estudianankupaq. ¿Ah? Nichkanchik manam ari kunanmantachu, manam kunan watallachu chay punta rectorwan chay problema karqañam, pero igual sigue arrastrando el problema wawqillaykuna. Segundo, paykuna nichkan rikaw, kay rector niykurun, bueno, allinmi toma localta ruwankichik, bueno, por lo tanto pasamos a clases virtuales ama atrasakunanchikpaq. Todos a sus clases virtuales. Así que mana pipas may, mana riki atraso kanqachu porque hay toma localkuna a veces demoran chaywanqa riki kay clasekunam suchun, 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 siempre atrasakuy kan. Chaytapas rechazaykuchkanku imaynama chay clases virtualesmanqa pawachiwasunqa, pero ni clases virtualespapas kanchu. Si bien cierto, Consejo Universitario chayta riki niykurunña, pero mana implementasqachu kachkan ni clases virtualespaqpas. Kunanmantas clases virtualesña qallayku, justamente kunantaqmiki chay toma de local kachkan, kunanmantataqmi qallayku, ari chisimantaraq qallayta qallarirqa, pero oficialmente kunanmantamiki, ¿ya? Entonces, ya clases virtualesmanña chayta nichkanku manam nispa. Qatiqninpiñataq, Facultad de Ciencias Sociales nisqanpis Alto Hatanpi, Alto Hatanpi, Alto Hatan rikachkan ña riki samasqaña, chaypis chay aulas prefabricadas nisqanta ruwachkanku. Eso es grave, pues wawqillaykuna paykuna imaynamá profesionalninchikkunaqa estudianqa aulas prefabricadaspiqa. Chaytaqa imaynam chakranchikpi riki llaqtanchikkunapi chay institución educativa laqlayarun o musuq kachkan o imapas pasaron accidentakuna hinaptin chaypi riki ya prefabricadochapiñaya nispa, algo así. Me parece mal wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq nichkanta chay aulas prefabricadaskunaqa mana allinchu. Alto hatapiraqtaq mana sumaq chay condicionkuna kanqachu, wayraykamuspapas pukurunamanta aparunamanta sumaq watasqa kipusqachi kaytaq kanqa. Utaq llumpay llasaywan ripuykamunanmanta, porque mana chayqa sumaq preparasqachu, seguramente ya tantos pisuspaqmi nispa riki cimentarqaku y kunanqa aulas prefabricadaspiña warmakunata warmakunapaq preparachkanku. Chayñata nichkan riki, simplemente nichkanchik warmakuna único mañakuchkan kunan manam problematachu ruwachkanku, un buen salón. Yaqa qayna wata huk watakunas karqañam protesta chaypi mañakurqaku queremos un buen salón. Chaypi rimarqanchik kunan imayna rimachkanchik igualito. Un buen salón. Chayñataq nichkan riki kachkanmi local chay PES, Proyecto Especial Sierra Centro Sur. Chaysi kay universidadpa prestaykun kay PESC nisqanman allin localta, moderno localta, o sea, musuq localta ya cementowan, fierrowan, cementowan rurasqa localta. Chayta ya reclamasunchik maymanpas pasakuchun chay PESC. Hinaspa chaypi salonkunata habilitaykuchunku nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Allinmi ñuqamantaqa riki. Chay habilitaykuninku kachkan local, pero huk utilizachkan salonkunata. Chaynata niwachkanchik gremios como UNCH, Federación Posgrado, SUT-UNCH, SUT-UNCH, bueno, ima organizacionkunaña universidad ukupi, paykunapas nichkankutaq kachkanmi autoridades y funcionarios de la UNCH mana riki wawqillaykuna pallaykuna allintachu llamkachkanku, incapaces, chaymi mañachkanku urgente renuncia de vicerrector académico Hermes Bermúdez Valque, remoción del asesor del BRAC, remoción inmediata del director general administrativo señor Edmundo Esquivel Vila por maltrato a los usuarios e incapacidad nichka. Remoción de funcionarios de confianza, jefes de inversiones, jefe de recursos humanos, jefe de abastecimiento, jefe de planificación, presupuesto por maltrato a usuarios e incapacidad. ¿No? Entonces, chaqay riki, denunciachkanku autoridadkunatapas paykunam chay autoridades incompetentes, funcionarios incompetentes nispa, incluso sutin sutin ima oficinaman kaqtapas. Chaymi kay comunicado kachkan. Kaypi firmachkanku llapachallan centros federados, cantidad centros federados kaq kaypi kachkan. Logon riki wawqillaykuna panillaykuna wiñaykachisunchik kayta qawarinaykichikpaq. Ahí está, ahí está todos los logos de los centros federados. Ayacucho, 15 de abril 2026. Kunanlla kay lluqsiykaramun wawqillaykuna panillaykuna, kunan punchaw. Kaynam pasakuchkan universidadninchikpi. Pero kay rector imanintaq? Primero niykurun ya consejo estudiantilman parlaykuspa ya kunanmantam riki yaykuykun clases virtuales nispa. Pero warmakuna mana creenchu. Mana chayllachu, renuncia inmediata al vicerrector académico, el director general de administración. Renunciachun paykuna, paykunam riki mana allintachu llamkachkanku nispa chayta mañachkanku. Asesorninta, ahí está, funcionarios wawqillaykuna panillaykuna. Bueno, chaynam pasakuchkan kay universidadninchikpi. Mana chayllachu problema kachkan. Aparte kay toma de local kachkan, kachkantaq informe de riesgo de examen de admisión de pregrado. Chayta riki hurquykaramun Contraloría General de la República, informe número 2, 2026, wawqillaykuna panillaykuna. Kay examen de admisión pregrado nisqanta riki, o sea, chay maestría nisqan hurqunankupaq ya. Chay procesopi kachkan, examen de admisión pregrado. Manas riki chay documentopi kanchu chay kunan chay admisión ruwanankupaq protocolos para formulación, custodia de test de aptitud vocacional, personal, hay falta de transparencia karunqa kay kay examen de admisión nichkanku wawqillaykuna panillaykuna. Kaypi nichkantaq cédulas personales de alta gama chaytas utilizachkanku kay examenpaq imaynaña chayqa y chayqa riki afectanqa chay confidencialidad nisqanta ari chay examen de admisión chay tapukuykunatam riki rurananku pakan pakanlla mana pipa yachasqallan mana chayqa chayta yacharunqaku hinaspaqa riki llapan contestarus llapanku yaykurunqaku. Falta nichkan riki especialidad requerida, ausencia de mecanismo de control de calidad, tukuy chaykunas kachkan problema kay pregradopipas. Entonces mana kay kunan kay admisionpi kaq problema kachkan, mana salón faltallachu kachkanqa, sino kari kay escuela de gradopaqqa kanmi riki localnin propio. Pero igual kaypi niwachkanchik admisionmi kachkan peligropi nispa wawqillaykuna panchallaykuna. Mas rimari, mas rimari riki kay universidadninchikmanta masta rimariyta munarqani, pero kay eleccionesmanmi yaykusunchik chaymanta riki rimarisunchik. Elecciones generales, así yachasqanchik hina kay domingota riki elección apakuykurqa y ña riki kunanqa yupay avanzachkan chaymanta rimarisunchik. Kay tayta Daniel Salaverry paymi fujimorista karqa, pero presidente del Congresota nombraykuptinkum pay mana kasuyta munarqachu fujimorismota. Chaymantam qamqa traicionero kanki nispa paytapas chiqninku, imaynam tayta Castillota chiqninku igual, imaynam Vizcarrata chiqninku igual. Maqtachata Fujimoriwan payqa yaykurqa, fujimorista karqa, fiel fujimorista hasta que mana riki kayta ruway, wakta ruway nispa nichaykuptinku mana kasucharqachu mama Keikota, kay Daniel Salaverry. Imaynama kay Keikoqa mandakachawanqa, yo soy presidente del Congreso nispan riki, chay presidente del Congreso kaspan mana kasurqachu, chaymantan chiqninku kay Salaverrytapas wawqillaykuna palaykuna. Tin pay total contra Fujimori rikurikurun, anti fujimorista rikurikurun riki, imaynama, claro, chiqniwanqa hinaptin imaynama apoyaymanqa, ni pipas riki wawqillaykuna palaykuna. Qarquran chay bancadanmanta, qarquran chay paykuna ukumanta, hinaspa total riki na wiksu ñawillawanña qawan hinaptinqa cualquiera pues wawqillaykuna palaykuna hinaspa total anti fujimorista rikurikurun. Pero imataq pasakun kay Daniel Salaverriwan? Paymi riki kay eleccionpi riki kay qayna punchawkuna rimaykurqa kaynachata. Kay mama Keikoqa yaykun eleccionmanqa qullqi ganakunanraykullam, porque sapa eleccionpim llapa empresakunamanta qullqita mañakun 8 millones, 10 millones nisqanta, chay qullqiwanmi riki kawsakun mana trabajaspa niykunan kasqa kay Daniel Salaverry. Chaqaya kamaslla chay delincuentes criminales, porque imaynama, a ver, wawqillaykuna, pallaykuna, Fujimori chinqa chiqnisqallanmantaq kaytaq ruranqaku, es algo absurdo, pero chaya pasakurun. Chay Fujimoripa contranpi ari kay mama Fujimoriqa sapa eleccionpim 8 mil, 10 millonesta wayqakun, sapa tawa pichqa watam chaylla paypaqa negocion, sapa eleccionpi tanto elección regional como elecciones generales nispa niykunanqa kas chayllamanta yaqalla wasintinta bombardeaykusqaku kay Salaverripata wawqillaykuna palaykuna. Hinaspan chaqay balawan kay ventanantapas bala tuqyasqarqa iskay balapaq hapisqan. Balawan ventanantapas mana directotachu hinaspansi hasta numerochatapas dejaykunraq. Bueno, kay numerochaman comunicakuy tayta Salaverry. Antesmi chay numerochata qatipaykunman hinaspa qawaykunman pin pipa numerontaq icha kikin mama Keikopa número iman kakun. Total vengativo kay fujimorismo wawqillaykuna palaykuna y kaqaya paykunapa chay brazonkuna kay acto de vandalismo nisqanta chaynallataq riki kay balearunku wasinta, eso es acto de terrorismo, chayta rurachkanku. Fujimorimanta rimaykusqallanmanta wawqillaykuna palaykuna. Entonces, Fujimori es pues sinónimo de cáncer, sinónimo de enfermedad, fujimorismo es sinónimo de corrupción wawqillaykuna palaykuna, aunque wakiq manam chay cuentata qukunchu, maqtachatam chay Fujimori defendeqkunaqa defenden riki, anqam chayqa chiqnispam chaynata rimankichik ninmiki. Chaynata riki wawqillaykuna Piero Corvetto payta riki niykurun riki wawqillaykuna palaykuna Jurado Nacional de Junta Nacional Justicia, mana kay Jurado Nacional de Eleccioneschu, Junta Nacional de Justicia wawqillaykuna palaykuna niykurun. Chunka punchaw kachkan plazo kay elecciones pi sasachakuykuna karqa domingota, chaymanta informeki presentamunaykipaq nispa riki último plazota quykunku wawqillaykuna palaykuna. Aunque kay Piero Corvetota nichkanku renunciakuy kayna wakna nispa, pero pay nichkan chay defendeqninkuna nichkan manam kay pleno proceso electoral nisqanpiqa atinmankuchu. Ya, tukuruptinña ichaqa aviarunmanku, despacharunmanku, pero mientras chay proceso kachkaptinqa mana, porque constitucionmi defienden nispa, entonces chayman hapipakuspa riki pay hinalla kay procesota ruwachkan, porque ña domingo tardellamantam nirqakuña riki wawqillaykuna renunciachun kay Corvetto, renunciachun nispa, qarqusunchik nispa. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna, chaynallataq kay fraude wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan. Ima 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 fraudetaq kay? Aunque kaypi rimay kachkan, kaymi kunan rakiruwanchik astawan peruanokunata kimsaman wawqillaykuna pallaykuna. Hukmi kachkan huk grupo kay Fujimoriman apoyaq riki, hinalla kachkan chay taxa grupucha, taxichallaña aschallaña, pero maqta chayakakunku wawqillaykuna payan son super hinchas. Fujimori raykuqa hasta wañurachisunkimanmi. Ese se llama fanatismo. Imaynamá partidariayki wañurachiptiki chay imapas delito ruratiki Fujimorichu hurqurusunki, ese es fanatismo, pues, ese es absurdo. Pero kanma chayna runakuna, fanáticos, total. Chay kachkan, chay redes socialespi ataque kakuchkan, chayñataq hukñataq kay kunan como tayta Roberto Sánchez segundo lugarpi kachkan, ganaron. Hinaptin riki ya chay votokunata defendisun nispa, incluso ña candidatos presidenciales ña kimsamaña rakinakuna, incluso tawaman rakinakusqa kachkan. Chaqa huknin riki chay Fujimoriwan riki chay izquierda chiqniqkuna, hukñataq riki anti fujimoristas izquierda votota defendisun niqkuna, hukñataq rikuriramun, kayta chayraq rimasaq, hukñataq rikuriramun anulasqa kachun niqkuna y hukñataq riki fraude, fraude niqkuna. Chaymi tawaman rakinasqa nichkanchik. Pitaq chay fraude, fraude niq uma qallarichkan? Chay Rafael López Aliaga, paymi chayta umallichkan, aunque manam payllachu, huk sectorkunapas nichkanmi. Casi, casi lliw fraude, pero payñataqmi riki kay candidato presidencial kananta perderon, chayrayku riki kunanqa chay fraudewanña riki anulasqa kachun elecciones nichkan. Pero chay fraude, fraude niqkunapas iskayman rakinasqataqma. Hukmiki chay Aliagaman hapipakuqkuna, hukñataqmiki kay rimayman hina justamente chayta analizasunchik, wawqillaykuna palaykuna. Y kay ñuqatapas tumpata llakichiwachkan. Imataq pasakuchkan? De que kay domingota mana lliw runachu votarqa. Mana lliwchu. Yaqa casi, a ver, kaypi tupusqayta maskachaykusaq. Cantidad wawqillaykuna palaykuna kunalla chayta maskachaykusaq. Hayka electormi kanchik? Primero, hayka runataq kanchik? Hayka runataq kay Perupi kanchik? Hayka ciudadano o hayka peruanotaq kanchik? A nivel Perú kanchik, wawqillaykuna, 36, casi 37 millones de peruanos. 37 millones, chayta anotasunchik, ya, kay waqtachanpi ruraykusunchik kaypi. Ya, kaypi anotaste. 37 millones de peruanos. Mamallay mama, kaytataq hurquykusunchik kayta. Ahora sí, peruanos. Kay 37 millones peruanomanta wawqillaykuna palaykuna kayta kay uraman churaykusunchik. Electorkuna haykataq? 27, kayna hatun cifrallanta churaykusunchik, ya, aman chay taksachankunata escribisunñachu. Millones de electores, según ONPE. Mayskulawan kay ONPEta ruraykusunchik. Entonces, según ONPE kachkanchik 27 millones de electores, chay 37 manta. Entonces, 10 millones chiki kachkan riki warmakuna, jovenkuna, chayraq riki chay DNI hurqunqaku. Wakiq chiki machuchakunaña, payachakunaña, aunque machuchakuna, payachakunapas kay 30, 27 millones electores ukupim kachkan, porque opcional paykunapaq. 37 manta 27 millones de electores. Más pikuschayuqraq kachkan, pero redondeachkanchikña riki. Ya kay 27 millones electoresmanta solamente kay eleccionpi participaykusqaku 18.5 millones de votos. Chaynalla. O sea, kay 18.5 millones runalla risqa votaq. Kay 27 millones manta. kay hanayta churaykusunchik, porque kay peruanokuna kaykunaqa mana lliwchachu votan, solamente electorkunaqa kay 27 milloneslla. Kay 27 millonesmanta solamente votaq riykusqaku 18.5 millones. Kay 18.5 millonesmanta haykataq votos válidos, 15.5 millones votos válidos. Porque hinaptinqa casi 2, casi 3 millones wawqillaykuna pallaykuna votos nulos y viciados, 3 millones votos nulos o blancos. Votos nulos y blancos. Entonces, hayka runataq mana votaq rirqachu? Hayka runataq? Casi, a ver, 18 millones kaptinqa casi 9 millones runakuna mana risqachu wawqillaykuna pallaykuna votaq. No, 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 estamos mal. 18 millones kaptinqa 27. A ver, a ver, a ver, a ver. Mayqinwantaq kayta yupaykusunchik. Ya, está bien. Casi 9 millones. No votaron. 9 millones runakuna mana votasqachu wawqillaykuna pallaykuna. Ina domingo tardita chay mesakunata ara 260 llam 63 mil challam ni mana millonninpachu nirqaqa, sino 63 mil challam mana votankuchu nispam Corbeto atipakurqa. Mesakunataqa mana churasqakuchu, incluso Chilepi, huklaw llaqtakunapipas wawqillaykuna paykuna. Chilemantapas chaqay videokuna chayamuchkan votaqmi hamuraniku manam kunankama mesata instalankuchu instalankuraqchu. Instalanqakuchu imaynachá. Imapaqya mana instalachkankuchu pi favorecinankupaqya. Mana votanaykuta dejawankuchu nispa Chilemanta videokunata churamuchkarqaku. Huk local de votación Chilepiqa riki consuladopim votanku. Consuladopi manam Chilepi mesa instalakusqachu. Pero claro, votokunaqa chay kachkan hukaqnin huklawpi chiki instalakur huklawkunapiqa mana riki. Chaymi nichkarqaku pi favorecninanpaqraq kay mana votanaykuta dejawachkankuchu Fujimorismoman piman ya nispa porque yachakurqaña de que Lima es bastión de Aliaga y Keiko Fujimori wawqillaykuna palaykuna. Ya, y kay 9 millonesta borraykusunchik, kay votos viciados, nulos más peruanos que no votaron, falta 12 millones wawqillaykuna pallaykuna. Kay 12 millones sin votar. Eso es lo que tenemos cifras wawqillaykuna pallaykuna. Mana 12 mil llachu, mana Corbeto nirqa riki 63 mil, mana 63 mil, sino 12 millones. ¿Qué quiere decir? Casi, casi la mitad, wawqillaykuna pallaykuna, la mitad menos, casi 40%. Mana riki wawqillaykuna, porque 13 millones es la mitad de 27 millones. ¿Ah? 12 millones menos 1, pues. Entonces será pues ya 40%. 40% ciudadanos votaqkuna mana votarqachu kay elección. Chaytam nichkan kaypi fraude electoral nispa. En elecciones 2026, 81.33% de mesa a nivel nacional mana instalakusqachu. Pero Piero Corvetto domingotaq nirqa riki manam chaynachu aschachallam 211 mesachallam mana instalakunchu nispamiki defendikurqa porque kay cifra kamas domingota rikurinman karqa, kay cifra exacta, hinaptinqa Piero Corvetto domingo tardea tripukuchkanman kara, aunque sea ima imayna wachakaykusqapas, aunque ley protegichkaptinpas, pero paymiki domingota defendikurqa, jurado nacional niykurqa, bueno, señores, lunestapas hinallaya votachasunchik, kay faltaqchakunapin churachaykusunchik. Ese ha sido un engaña muchachos, wawqillaykuna pallaykuna. Limapi instalayta instalaraykuchik huk iskay mesapi voto complementanankupaq, pero son 12 millones wawqillaykuna pallaykuna en contra de esta elección contra 15 millones. Casi la mitad wawqillaykuna pallaykuna. Y kayta mana rimachkanchu wakiq programakunapi. Solamente wakiq programapi imatam rimachkanku kay candidato haykawanmi ganachkan. Chayllata wawqillaykuna pallaykuna, kay candidato haykawan ganachkan, kay candidato haykawan ganachkan. O sea, chay porcentajellanta. Ahí está, kunan qawasunchik justamente chayta. Entonces, solamente 81.33%, kaywanqa 19% de mesas mana instalakunmanchu karqa wawqillaykuna pallaykuna. Y esa es una cifra tremenda, 19 por ciento haykataq. Tape son 12 millones de personas mana votarqachu kay 27 millones manta wawqillaykuna pallaykuna. Pero llapa prensa hukninkunapas nichkanku aqayo. Keiko está ganando con 17%, JP 12%, chayllata porcentajellawan llapa runata. Aya, Keiko ganachkaq 12 por 17wan, qatichkan 12wan, qatiqnin 11wan, qatiqnin 10wan, ya ves. Haykataq ikiw qayna punchaw rimarqaniña kayman chay 17% kay Keikopa voton haykataq. 2 millones 600, 2 millones de los 27 mil. ¿Ah? 2 millones. Kaypi churachaykusunchik kayta menosyaykachisaq. O mejor dicho, huktaña ruwaykusunchik kayta, ya, kayta hukta ruwaykusunchik. Ama kayta anulananchikpaq. Mejor vamos a hacer así. Ya, 2 millones y medio Keikopaq votaykunku. ¿Ah? Hayka runamanta 2 millones y medio, 2.5 chayna, en realidad riki 2.5 chayna churaykusun. De 27 millones. Incluso ni siquiera 10%, solamente 9%. Chaymi que redes sociales nichkanku 90% rechazan Keikota hinaptinqa imaynamá Keikoqa ganachkan primer lugartaqa nispa tapukuchkanku llapa runa. Justamente por este fraude pues del ONPE, ñuqapas fraude nichkaniña porque kaypi manaya lliwchu votarqanchik manaya aschallachu. Más de 2/3 votanman karqa haykataq chay más de 2/3. A 18 millones, 18 millones votasqaku, sí, sí. Bueno, Más de 2/3 kanman karqa votos válidos nisunchikña, porque kay 18 millones votomanta riki 3 millones votos nulos o blancos o viciados. Es igual que no votar, pues. Entonces, votos válidos nichkan 15 millón challa. ¿Ah? 15 millón challa votos válidos de los 18 millones emitidos. 27 millones elector hinatinqa, como sin Vinchos, ahí está, Vinchos tupayqa, Vinchos 13 millones habitantes, 13 millón manta, solamente 5 millón challa votaykunmanku, más de la mitad mana votanmankuchu, o 6 millones chaynalla, o 7 millones, entonces, ima niswantaq? Ausentismo. Mana kaypiqa ausentismochu karun, sino ONPEpuni mana apurawman mesata instalachisqanpi kayqa, claro, más ausentismontinkunaqa ya mirakurunña. Chaymi nichkanku kay fraude. Kunan kay qatiqnin wawqillaykuna pallaykuna, a ver kayta riki kaqlla churaykusunchik kayman. Qatiqnin aunque felicitachkankuña, pero hayka votoyuqllata 1.8 millones para Roberto Sánchez. 1.8. O sea, mínimo votowan chaqa nichkanchik. ¿Ah? Como si en Vinchos hubiera ganado un alcalde con un milloncito o con 900 votos nomás. Menos de 1000 votos. Imaynatach alcaldepas takyapaq chaymi kay mana chay allintachu funcionachkan kay llapa instituciones. Nitaq llaqtapas contentochu. Aunque ninqa yo soy ganador nispa alcalde, pero kay alcaldenchikmanta rimachkan, sino es un supuesto tupachikuyllam kayqa. 900 challawan ganarunqa. Minoriawan ganaron, aschallawan ganaron, manam chaynawanchu ganan, Vinchospiqa ganan riki 4 millones, casi 5 millones, chaynawan gananku, wawqillaykuna. Hasta incluso más de 3 millones chaynakunawan gananku. Entonces, 900 chaywan ganaruptinqa, unos cuantos han votado y con eso ha ganado. Chaynatam nichkanku, chaymi nichkanku, 2.5 millonesqa es 9%, lla wawqillayku, 9%. Chay más, más pues chay publicacionta churaykamusaq. A ver, a ver, a ver, vamos a poner aquí, aquí cito. A ver, Kay publicacionkuna kachkan, a ver, maypitaq kachkan chay, a ver, a ver. Ankiña manan chayta borrarusqakuña, mana anotakuykuranichu, manataq copiachaykurqanitaqchu. Kachkanki publicacionkuna, imaynamá, a ver, 90% de peruanos contra Keiko y Keiko está ganando primer lugar. Nichkankumi runa, ¿sí o no? Entonces, ahí está, pues justamente con 9% chayllawan ganachkan, 9%. ¿Ah? 9, o sea, es mínimo, ni diezmo pasa, chay hermanokuna yachanki, ¿qué es diezmo? Chay, chaytaqa yachanki chanku, es décima parte, y 9, novena parte. ¿Ah? Chay 9% chayllawan ganachkan kay primer lugar y 90% kay Keikopa contranpi, pero Keikoqa primer lugarpima kachkan. ¿Ah? Entonces, ahí está pues, la respuesta, wawqillaykuna pallaykuna, porque kay redeskunapim kachkan justamente chay publicación. Imaynamá 90% Keikopa contranpi kachkaptinqa primer lugarpiraq, ahí está Puno chayta rimarispan incluso movilizakuchkan. Pero ahí está, pues, está en primer lugar. 16% hasta 17% ahora gananqapas. A ver, kay tarika wawqillaykuna pallaykuna tukupaykusunchik. Un gananman siquiera 10 millón, 10 millón, ah, sí, 8 millón, ahí sí. Bueno, kayta, kay ikuturusqan. Entonces, kayta seguramente kay segunda vueltapi qhawakuchkanqa por 50% más unowan gananqa, pero votos emitidos, ma, votos válidos. Chaymi chay problema, votos válidos llatam yupanku. A ver, kunan kalla kutirisunchik kay ONPEman justamente kayman tukunanchikpaq. Mejor kaytaraq tukurusunchik chaymanta resultados oficiales yaykusunchik. Paqarinpaq chayrunqañamiki. Unión de Gremios, ayta kay nichkanchik peruanukuna kunan rakinasqa kachkan. Aliaga nichkan riki ya anulakuchun kay eleccionta, rabiachkanña paypa riki. Y wakiq candidatukunapas nichkantaq anulakuchun nispa Aliagaman tapukus chaqrukuspa wakiqkunaqa mana fraudem karun, total kay eleccionqa chiqichun chinkachun anulasqa kachun nichkanku. Huk grupoñataq Keikoman sayapakuchkanku, manam prueba kanchu, si está legal, allintan llamkachkan nis como Keiko ganachkan, kusisqa kachkan riki wawqillaykuna palaykuna. Primer lugar, 16%. Tremendo mentiracha, engaño chayqa riki wawqillaykuna palaykuna chay. 100% mantamiki tantos votos emitidos, tantos tantos chaylla nispa riki churanman kunanqa votos válidos chayllawanña kay churamun engañoya chay votos válidos llawan yupay. Chayñataq huk grupo Sánchezman ña chaqrukurunña hay huk grupo. Kunan rimachkanchik candidatukunamanta, candidatukunam chaqa nichkan huk grupo ñam Keikoman chaqukurun chaqrukurunña Keiko allintam rurachkan allinmi nispa kay ganachkan 16 wanraq como si amplio chay 16 por mana 16 wanchu ganachkanqa 9 chayllawan wawqi 9% chayllawan. Chayñataq riki huk grupo Sánchezman ña chaqrukurunña hinaspa riki nichkanku allinmi Sánchez, Sánchez huk grupoñataq Aliagawan chaqrukurun hinaspa fraude, fraude anulakuchun huk grupoñataq aparte, huk aparte mana ni Aliagaman chaqrukuspa nichkankutaq fraude nispa. Imaynanpi? Chaqay kunan nichkanchik solamente 15,000 votos válidos de los 27, así que es fraude. Chay eleccionqa valinchuqaya. Valin valinanqa amplia mayoría votaptinmi imaynamá casi la mitad mana votaptinqa valinqaqa niqkuna. Entonces aquí la ciudadanía está rakinasqa kachkan riki wawqillaykuna palaykuna. Chaymi kay gremiospas, kay gremioskuna mayqintaq chay ADEX, APEX, chay derecha bruta y achorada, paykunapas nichkan riki destitución de Piero Corvetto, destitución nispa Piero Corvettopa umanta riki munachkanku imapaq kay segunda vueltapi allinta fraudeta ruwachaykunankupaqya. Porque mana paykuna munachkankuchu, paykunam chay Castillo hurquruq kachkan riki, palaciomanta harqurachiq kachkan. Paykunam chay carrilman apaykuq kachkan riki tayta Castillota, hinaptinqa paykuna kunan nichkan otro castillazo no. Así que Piero Corvetota harqurusunchik, huk runanchik churarusun, hinaptinqa manaña chay Sánchez atinqañachu ganayta nispa nichkanku. Chayñataq ayta para decir otro fraude kaytaq kachkan riki problema. 47 detenidos por delitos electorales. Usurpación de identidad, chaynallataq wakiqa riki chay actakunata llikiparusqaku, nakuna chay nakunapi chay cedulakuna marcasqakuna rikurirun, en fin, chaynakuna kachkan. Wakiqñataq tomasqaku, chay achka chay delitokuna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq conteo, chay conteopipas pantachkankus. Ari chaytaq creenim kay pantanankutaqa porque a veces apurawpi yupasqankupi en vez de unuta ñupurunanta dosta ñupurun, en vez de dos ñupurunanta cuatrota ñupurun, apurawpi dedo riki ñupurun huk lawta. Chayqa kanmá. Y chaytapas kaqaya musyarunku hinaspa kaypiqa kaynam karqa kunanqa kayna kachkan nispanku chaytapas denunciachkankutaq. Chayñataq kay Rospigliositawan kay Corvetota ña tupaykachinkuña. Chay Rospigliosim riki kay Corveto hinalla umpipi tiyananpaqqa defenderqa, ñam Corvetotaqa harqunankuña kara. Kay Rospigliosim riki Corveto hinalla umpipi tiyachun niqnin kachkan nispa chaytapas ña tupaykachinkuña. Chaynallataq Fuerza Popularqa imanintaq kay fraudemanta? No hay fraude. Como ganachkan como 16%, amplia mayoría contra 12%. Paykuna kusisqa kachkan, nos quiere engañar wawqillaykuna pallaykuna. Porque chiqa votota qhawaykuptinchikqa mana 16chu, chaqa nichkanchik solamente 9%, ni 10% paschu. Pero como kay prensa rimakuchkan 16%, 17%, Keiko es mayoría, mayoría. Paykuna nichkan, 17% ta lograykusunchik ya wakiq candidatokunawan riki chaqrunakuykusunchik, ganamos nuevamente, Keiko va a ganar nichkanku, kusikuchkanku, paykuna nichkanku manam fraude kanchu nispa. Pero paykunataq chay problema qallarichiqqa kachkan. Mama Keikotaq domingo punchawtaq paymi chay Mama Keikon chay primerochata riki kay fraudemanta rimaq kachkan. Pero disimulawchalla tanqachaykurqa. Hinaspanmi pay qallaykachirqa kay problemataqa chay mesakunamantaqa. Pero kunanqa chaqay nichkanku manam kanchu fraudeqa allinmi kachkan nispa defendichkanku. Chaynallataq obras, obrasmanta rimarqanchik. Riki obrasmi chay tayta Ricardo Belmonmi karunchakuchkanña, chay partidunta dejaruyta munachkan como chay Carlos Álvarez hina nispa. Carlos Álvarezmi karunchakusaqmi nispa niykurun. Pero kay obraspas chay Ricardo Belmonpas chayna pachata nirqa, pero nichkanku arí man karunchakuchkanqa manañam candidato kanqañachu hamuqpiqa. Ultimotam candidatiachkan, ñam machuyarunña, único último candidatura, manañam alcaldepa hukpaq lanzakunqañachu, chay ninanmi nispa chaypi corregichkanku kay comunicadowan. Pero como congresopi kachkan hinaptinqa chay fuerza política nisqantaqa hinalla michinqa kay tayta obras nispa nichkanku kay Ricardo Belmonmanta rimaspa. Chaynallataq kayta avanzasunchik mas tariki wawqillaykuna resultados qhawaykunanchikpaq. Ña porquita riki Piero Corvetota chaynallataq Jurado Nacional Eleccionista chaynallataq llapa llaqtata riki ya insurgencia kachun 24 horas, señores del ONPE, señores Jurado Nacional Elecciones, kay elecciones anulananchik, bueno, porque kay porqueqa elección anulaypi richkan. Pero ñuqamantaqa allintam anularunmanku porque anularuptinkuqa manaña kay kunan candidatokunata rikusunñachu. Manaña rikusunñachu, ni porquipas rinqañachu como candidato, musuqkunawanña kanqa riki elecciones. Manaña kay nata riki kay César Acuñata, kay Keikota, incluso ni siquiera kay Roberto Sáncheztapas manaña rikusunñachu, ni Ricardo Belmont, nada. Kay congresistakuna nada, entonces ñuqamantaqa allintaqa ya huk parteqa riki kay kay elección anulay riki wawqillaykuna palaykuna. Porque con los mismos de siempre, ¿no? Pay riki rabianpi chiki kaqlla presentakuspay ganarusaqmi nispa piensachkan, pero anularuptinkuqa chaynaya karunqa. Ni porque mismo mana rinqachu wawqillaykuna palaykuna, mana atinqachu riyta, pero chaykuna rimasqanmanta ña denunciaykunkuña penalmente kaqay kachkanña kay expediente wawqillaykuna palaykuna. Así que porque chayñataq runankuna ripukunmanmi kay insurgencia nisqan qayasqanman, como tayta Pedro Castillota chay insurgencia nisqanmantami chay uchku wasipi tiyachichkanku. Ahí está, transportistakuna nin tayta porquim qayakuchkan insurgencia, no, nosotros no nos metemos chay insurgenciaman nispa mana metikunkuchu kay transportistas, porque kunanmi parota ruwananku karqa kan transportistas, pero porquipas chayman hinallataqma disimulachaspan riki mitichakuyta munachkas chayta cuenta tukurunku mejor no nispan riki chay parota sayarachinku. Chayñata riki López Aliaga está. Ima niykuntaq llapa campesinomanta llapa llaqta runaman niykurun. Chay llaqta runakunaqa manam chay napa umpipa chay libronta yachankuchu escribiyta. Limeñokuna eso riki yachanku, pero serranokunaqa andino yachankuchu. Capacitanachiki wata ima chay upakuna chay sunsukunataqa nispa wawqillaykuna pallaykuna qaqaya llapa chakra runata puniñukunata ayacuchanos llapa kay Roberto Sánchezpaq votaqkunata chaqaya kunanqa despreciachkan. Payllas yachan qillqakuyta, payllas yachan escribiyta, manas ñuqanchikkunaqa kay ni actallatapas qillqakuyta yachanchikchu. Pero wawqillaykuna pallaykuna ima sasama chay acta llenayqa. Facillamiki chayqa. Yupaykunki hinaspa numerunta anotaykun chayllamiki. Ima sasaraqtaq chay. Tantos votos para partido A, tantos votos para partido B, tantos votos para partido C, tantos votos para diputado, para senador, chayta anotaykunku. Claro, únicoqa chay chay cédula de votación llamiki macholla y macho y cantidad de candidatos. Entonces, único demoran riki chay tupachi chayllamiki. Chayñata riki tukupachananchikpaq ña kachkanña denuncia anónima kay OT Cangallo nisqanpis mana pagachkankuchu llapa kay eleccionpi llamkaqkunaman wawqillaykuna pallaykuna, así que Oficina Descentralizada de Procesos Electorales Cangallo chaymanta riki kay denuncia anónima rikurikaykamun hinaspa nichkanku manam pago kanchu ñuqaykupaq pagaykachiwachunku mana contratoyku kanchu ni copias de contratopas mana kanchu imaynataq chay mana contratoyuqkuna ni copia contratoyuqkuna llamkapakullanku es amor al chancho. Imaynatama señor llamkarqanim nispa maytaq contratoyki ninqachiki pagaway niptinqa. Así que ese OP de Cangallo creo que se han hecho engañar. Upa warmakunata nachus engañaykun llamkachkaychik ya chaymantanchik contratasaykichik nirqachu. Ya, primero me contrata, señor. Si no me contrata, no trabajo ninmanmiki. ¿Ah? Chayñataq ya a nivel Ayacucho ña riki ña kunanja kaqaya hurquykamunkuña. Humberto Morales tiene más de 6000 votos, pero kay faltachkanraq. Paymiki ña Senado Nacional akllasqaña. Qhipanta qatichkan Antonio Jerí con 4000, Eudocia Lliclla con 2000 y Tulio Chuchón con 2000, pero kay qhipakunaq manamiki chullachallam kachkan Senadopaqqa riki cupo wawqillaykuna pallaykuna. Así que Humberto Morales, ojo cerrado, se va al Senado regional. Diputadopaqmi susiqa kachkan riki, pero igual kaqay diputadopas ña primer lugarqa ña churasqaña Alejandro Maynay Manay por Juntos por el Perú. Payqa segurasqaña kachkan diputado. Únicoqa segundollapaqñam kachkan riki sasacha, ña. Frechman Buitrón, Carlos Rúa, pay Carlos Rúapas kachkasqa y Sari Medina, pero qipachapiña. Posiblemente Frechman Buitrón rinqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pay rinqa porque más de 3500 votos contra 2700, aunque Rúa riki denunciakuna kachkarqa Rúam imaynatapas ganayta munachkan hinaspanmi exigikuchkan primer lugarpi kananpaq nispam denunciakuna kachkan kay redes socialkunapi, pero aunque imaña kaykan denuncia kaptinmi solamente kay personerokuna imata ninan chay votokuna yupasqata imam kaqchata ya chay ONPE riki sapa mesapi imaynam karqa votokuna chayllata ONPE qillqachaykuchun nada más chayllata exigikunankuqa imatarama kay votoqa ñuqapañam payqa manam nispa claro wakinñatachiki chay anulachiypi manam chayqa valenchu kaynacha waknacha nispa chaykunapas kachkantaqchiki. Así que ya tenemos dos, un senador y un diputado seguro y seguro, Humberto Morales, chaytaqa rimarqanchikña, ya está seguro ya que qhipam qatiqkuna, si bien cierto, achka votoyuq kachkan, pero manañamiki yaykunqakuñachu. Senador nisqa iskay cupo kachkan, y kay Alejandro Maynay y Freiman Buitrón, o incluso hasta Carlos Rúa, yaykurunmanmi, porque Carlos Rúa 2700 wan ganachkasqa riki Sari Medinata con casi con 500 votos, Sari Medina tiene 2200 votos. Pero kay wawqillaykuna payqa faltachkanraqma, manaraqma lliwcharaqchu, al 65% llaraqma. Ichataqchum al 100% cambiachanqapas imaynaya. Kunañataq riki resultados, resultadosta qhawaykusunchu wawqillaykuna pallaykuna, ya se va, kunan seguro y seguroña kay resultado imaman hinataq kachkan. Kay resultado kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Justamente kay conteo rápido nisqanmi, kay conteo rápido al 95% ima nirqataq. Mama Keikom 17wan gananqa nispa, chay Juntos por el Perú ñataqmi 12wan qatinqa nispa, Renovación ñataqmi 11wan qatinqa, y chaynallataq riki kay Jorge Nieto ñataq 10wan qatinqa, obrantin nispa churaramurqa kay conteo rapidopi. Ña ninchikña imam chay conteo rápido, chay mesapi yupasqankutamiki papel anotaykuspalla aparachinku Limaman, Limapiñataq riki lliw sumarunku y chaymi chay conteo rápido. Mientras chay boca de urna chayqa riki encuestallam, chayqa valinchum chayqa, chay boca de urnaqa. Kay conteo rapidoqa riki sapa mesapi lapicerowan yachasqanchik yupayta tukuruspamiki punkunpi publicarunku. Talmi tantos votos, talmi tantos votos, talmi tantos votos, ni chay anotakusqankuta apachisqanmi chay conteo rápido. Entonces ña chay conteo rapidowan ña haypanakurunña. Kayqa al 95%. Kunanqa kachkan chay conteo de ONPE al 91%. Kaymi usaq conteo oficial wawqillaykuna pallaykuna al 91%, 91.8 akunallan 92 man hayparunqa. Incluso quizá 92 piñapas kachkan ahí. Falta, ya ve, falta un puntito. Falta, wawqi, falta un puntito nomás, incluso redondeasqaqa kayqa 92% ña. Redondean hinataq kayqa riki mayoría pasakunqa kayman al 1 al 2 y hasta allá. Al casi al 92%. Keiko Fujimori 2.600.000 votos con 17.04%. Qatichkan Roberto Sánchez con 1.800.000 votos, 1.800.000, 2 millonwan ganachkan, casi 1 millonwan ganachkan Roberto Sánchezta. Casi 1 millón nichkani porque tupachispa qawachaykuspa incluso menoswanraq ganachkanpas. Pero igual 12% piña kachkan. Qhipachanta qatimuchkan Renovación Popular o Rafael López Aliaga nisunchik con 1.800.000, casi igual a 1.800.000, 1.800.000, pero ganacharusqa haykawantaq, a ver, 73 con 41 con 30.000 votos, 30.000 votos chawan ña ganarusqaña Rafael López Aliagata y tiene 11.8%. Qhipanta qatichkantaq hina 11% wan 1.700.000 Jorge Nieto. Qhipanta qatichkan 10% wan 1.500.000 wan riki Obras. Chaynallataq riki qhipanta qatichkantaq Carlos Álvarez con 1.200.000, 7%. Y último chanta riki qatichachkantaq 1.100.000 López Chao con 7%. Kay mama Marisol Tello mana haypanchu wawqillaykuna. Marisol Tello mana haypanchu. Ichataqchum al 100% kama haypacharunqapas porque kachkan 3.4%, kaymi haypanan 5% man. 5% kaptinmi ichaqa kanqa cupon, pero mana haypanchu 3.4 lla. Ni redondeasqapas hina chayllapi mana ni 3 punto, ni 4% mapas redondeayta atiswanchu. Carlos Espa igual al qhipachallanta qatichkan si haykallawantaq. Nada, con nadita, con 10.000 votitos, chaynallawan qhipanta qatichkan, pero igual ya está fuera, pues fuera, mana chay haypanchu riki chay valla electoral nisqanman, 5% haypanan. Ya. Pero ichataqchum kay senador, diputado chaypi hayparunqapas imaynaya. Igual qatichkantaq Frente Esperanza 1%. 1% challawan wawqillaykuna, qhipantapas qhawachaykusunchik qhipanta. Podemos está 1%, 1.5%, Lescano 1.3%, César Acuña 1.1%, chaymi paymanta qayna punchaw nirqanchik hinaspa riki ayta. 7 millonesta gastakuykun yanqapaq. Ni gananpaschu, ni chulla senadortapas, ni diputadotapas, ni congresistatapas churanchu. Al agua, paymi masta gastaron riki qullqinta. Pay pinsarqa masta gastaspa, masta pagaspa ganarusaq nispachik pinsallarqa, nada. Ni vallallatapas pasanchu. Y chaymanta qhipaman ya manaña yanqañam perdiytañami qhipaman qhawasunchik tiempo perdiytañam, porque kay horam ganaruwanchikña. Entonces, en resumen, segunda vueltaman rinqa justamente kay kayman hina, porque ña haypaykuchkanchik, esto es al 90, 95%, kunanqa 92% piña kachkanchik, cha 92 piñapas kachkanchik rimananchikkama faltachachkasqa, avanzachkanmi kay. Estamos al tanto. Entonces, al 92%, Keiko Fujimori primer lugar y Juntos por el Perú segundo lugar. Paykunam rinqa wawqillaykuna para segunda vueltaman. Keiko contra Roberto y redes sociales justamente chay publicasqa kakuchkan riki. Redes sociales pim kachkan, a ver kaypi kaychata churaykusaq. Un cortecito, un cortecito. Mamallay mama. Ahí está. Ajá, esa es la voz. Mamallay mama. Ah, kayta. Kaynampachita churaykusunchik wawqichakuna. Imachay. A ver si quiere. Mana, muna. Ahí está. Ajá, ahora sí. Ahora sí, ahora sí, ahora sí. Ahí está. Ese es primer y segundo lugar wawqillaykuna pallaykuna. Paykunam rinqa kay segunda vueltaman anki munanchik mana munanchik tayta Aliaga wañunqañapas anulaychik eleccionta nispa, pero mana atirunqakuchu anulayta. Ñuqapas niniya imaynama la mitad votollawanqa kay eleccionqa apakunqaqa nispaya ñuqapas promovichkaniñaya chay elección anulakunanpaq, pero igual no se va a poder anular. Ahí está. Keiko y Roberto Sánchez wawqillaykuna pallaykuna. Keiko y Roberto Sánchez kunan illakunqa riki segunda vuelta nisqanman. Entonces kunanmanta wawqillaykuna pallaykuna kaychatawan antachaykusaq. Kunanmanta vamos a cambiar wawqillaykuna pallaykuna esta cosita, vamos a cambiar un ratito. Ish, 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 ¿dónde está? Ahí está. Vamos a cambiar. Ahí está. Chay esquinacham, ahora sí, chaycham churaykusunchik. Entonces, kunanmanta riki ña akllananchikña pimanta botonchikta qusunchik wawqillaykuna paykuna. Mamallay mam ima chay aya takiña qallakuykusqa. Pimantaq botonchikta qusunchik. Ahí está, dos candidatos. Primer lugar, Keiko, con 17%, chayta justo kaypi ladonpi churaykusaq. Kaypi escribiykusunchik 17%. Y Roberto Sánchez con 12%. 12%. Chaynam kachkan al 91%. Actualizado a las 9:17 minutos. A ver, otra actualización, a ver, otra actualización. Manam haypachkanraqchu. En unos minutitos va a haber otra actualización. Ahí está, esos son los resultados de las elecciones. Entonces ya kunanmanta riki, aunque tayta Aliaga akapakun imataña ruranqa, aunque sea dinamitanqapas Jurado Nacional Eleccionista, pero ya está ya, pues ya está ya. Manaraq ONPE ni Jurado Nacional de Elecciones ganador nispa nichkanraqchu. Kay JP qhipamantaraq riki avanzaramun yaqa chay imayna chay carrera maratón hina maratoniaykachiswan llapanta correchiswan yaqa chaynarama qhipamanta chawpimanta JP kay ñawpaqkama churaramun. Mana Keikota haypayta atinchu, pero Kay segunda vueltapiqa pasarunqaya Keikota. Es eso, wawqillaykuna pallaykuna. Ah, a ver, aquí ten, ahí está, ya está, ya, ya está, ya, incluso diferentes plataformas chaymanta riki qawamuchkankichik. Ahí está. A ver, vamos a revisar también un poquito las redes sociales, últimas novedades. Ya manan kanñachu imapas. Algún comentario, algo, qamkunamanta wawqillaykuna pallaykuna, voy a revisar, a ver, este, nuestra transmisión, icha imatapas comentamurqankichik, imakunapas comentamusqankichik, ahí está. Juan Caruapoma, Pacotaypi, saluditos, saluditos, saluditos a todos. Gracias, wawqillaykuna pallaykuna, kay uyarisqaykichikmanta. Kunansi qaripuchakusun, pasachakusun, ñaña, riki, ya estamos 9:36, llumpayta kay eleccionpi demoraronchik. Media hora más de programación. Ari, chaynam demoran programanchik, pero a veces normalpiqa acelerachaykunchik, hinaspam huk horachallata programata ruranchik. Ah, bien, con eso, qaripukullani, saluditos para todos los amigos. Gracias por su sintonía. Tukuykuña Rimarininchik, Rimarininchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.